LTV Dolai Manikpur Poschim Maladar bisini bukhuk Sobati Tripura umor wngkha bisi 53 hai. Laithangnai jora kolok romwino sak hamya wngwi tabuk thuyamo klaijak. Sak hamya wngwi phatar haste Silchar Pakunda haio tlangkha. Hasteo bo Kherengbar sak hamnogo bo phunukha. IGM sak hamnogo bo tlangkha, GB sak hamnogo bo tlangkha, phiyaba tabuk bo sak hamyako. Omo hai sak hamyani koktwma manwi tini thangwi soikha kok salainani bagwi kaham hamya YTF ni sengkrakrok. Nukhungni phasingtwi saimankha, nogo mungsa kwrwikha, je tongmani jotono phalbaikha sak hamyani bagwi, tabuk khe rang puisani bo biyal. Haini bai hasteni lukurokno chubachu sankha. Bank account name wngkha Tripura Gramin Bank, IFSC PUNB0RRBTGP. Account number wngkha 8108011400944. Bito 6-7 mas kala hamya. Hingkai Makonda thangka waisa, hingkai Silchar thangka private caesar khainani hi, sirbo narwkjiya. Hingkai rang puisa to oro thango, oro thango kwrwi. Je kisa misa yago nukhung, jemon nukhungni jekono manwi nukhungni tini wngtho, onnaino wok pun phagwi thanglaikha, joto rang puisa sob kisu kwrwi wng thangkha tabuk. Hingkai erpore go omo bo thangkha Kherangbar hospital o. Sirin doctor omo bo pathaiye homeopathy private o sirgo stone snam wngwi sir thangwi sirin pore khai IGM refer kha Kherangbar hospital ni doctor. Sir Kamal Koloi bai bo manglaijak chwng. Hingkai Kherangbar hospital o IGM refer khai, IGM ni sirgo ek sapta de wngkha mo. Oi, sironi doctor GB go pathai hla. Pathai kai ek mas tongwi hamya, caesar bo khaiya, oro IGM bo khaiya, osor bo khaiya. Borok Ayushman card bai caesar khainai hi borti tongmani. Rogi bo ni hai hi room namya. Borok bo caesar bo khaiya khe, GB khe ek mas tongwi chuti hwnkhe ma phaila nogo to hamya. Hala tabo noni bwkhaklai mane aro bwrwi twlangwi mane operation khlainani musu mane noni bwkhaklai. Borok khai doctor khai, GB ni doctor khai aro isa phaidi tha hwno. GB o? Baskani mas aro isa phaidi. Emne unu mane khle rang puisa rok mane koi hajar rok thangkha? Unu mane rang. Chwng je jati khemsa saijok khaimani 50-60 hajar khorcho wngkha chini. Erpore go broni je tongmani khorcho khaikha, emne lakh der lakh tei rang khorcho wngkha. Nono to ADC haphang rok ba state haphang tongnai rok chubachu rwjak? Rwjaya. Ano tabuk lukurok thani chubachu rok de mane nang noni toma bwkhak khe tong kisa sadi ble. Chwng lukurokno kisa saijo paijo je khabai khukbai chwng maya doya khe norokni joto mangnam chogo saijo. Rogini bumung tma? Rogini bumung kha de Sobati Tripura. Bwsai ni bumung khlai? Madhu Krishna Tripura. Parani bumung? Nandalal, Rojapara, West Malidor. West Malidor. Tipra Mothani je party torof theke chwng bibhinno parani, je chwng onyaino parani kokya, kaisa tini rugi ongmani, hinkhe borok onek hospital bo gam gam hospital bo thangjak, hinkhe Makonda thangjak, Silchar thangjak, GB thangjak, onek borok khoros khaiye, tabok rugi bo hamya ko, hamyani pore go chwng para go chonglaiye kono borok borang ko puisa kwrwikha, somosto chaiyani bagwi chwng YTF ni bepar twiye Tipra Motha chwng je borokno aro onyo hospital kwlangdi hinle samaya, borok je chajaknai nungjaknai mairung phung paijatho ba mui phung paijatho hinwi chwng koyekta chwng jukti poramorsho nagai chwng Tipra Mothani twiwi chwng YTF ni twiphang bai chwng bono koyek puisa sahajyo rwmani. Jotono khulumo, hwnkhe chwng tini oro kaisa YTF Tipra Motha, hwnkhe tabuk rugi belai no serious, tamni hwnkhe oro chini Tripura haste o prothomo bono GB twlangkha, GB twlangma pore o hwnkhe IGM Indira Gandhi Memorial Hospital o twlangkha, tei hwnkhe bono chini ADC haphangni Kherang bo hospital bo twlangkha, hwnkhe aroni bono operation khainani moto ya. Hwnkhe Silchar bo twlangkha, phatar haste ni iko chini Tripura baireni Silchar hospital tei Makunda hospital twlangkha, private hospital o twlangkha. Hwnkhe abo borok tabuk boni pun, tok, musuk joto paisukha tabuk, bebak nukhungni manwi paisukha. Hwnkhe tabuk bono kom se kom bono operation khaina hwnkhe iko tamo hwnai phatar haste ma twlangnai Tripura ni baire o. Hwnkhe borokno tabuk prai 4-5 lakh rang khorcho nango hospital ni bagwi. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa wngwi oro rang kwrwi, puisa kwrwi chwngbo joto haino mane samung khai chanai. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bono je kisa misa mairung phano kisa phaisa phaisa thung, mui phano phaisa phaisa thung chwng bono kisa rang 1500 chwng collection khaiwi chwng rwkha bono YTF hai khaiwi. Hwnkhe aboni bagwi ang chini khajani takhuk tei bukhuk songrokno noni o je screen o rwnai bini je account je khatani khajani iyo khatung khaja wngwi je maya nangnai takhukrok bono kisa chuba baidi o hamyani bagwi. Hwnkhe chwng thansa khe chwng chubakha hwnkhe kaisani jibno jodi chwng norok jodi dan jib mane dam rwta hai khe chwng bono dam rwma kha khe belai chanai. Chwng bono hamyani chwng sakhamni chwng belai khe mane kaham khe bachar ma kha khe chini bo belai hamnai. Aboni bagwi chini Tiprasa wngkha ekdom gorib. Hwnkhe aboni bagwi chwng phatar haste twlangna kok moto ya bono. Hwnkhe aboni bagwi chini je ADC haphang tei chini state haphang je montri jontri tongnairok, hwnkhe borokno kisa naikolnani bagwi ang jotono koio. Tamni hwnkhe chwng joto thansa khaiye chwng bono ma nainai. Tai plus kaisa kok hwnkhe borok khe ta bubagrano samani karon hwnkhe borok bubagra bo malai maya, hwnkhe borok kaisa sabo bubagra mane kisa salaini di amtwi hinwi. Hwnkhe chwng to chwng khali oro chini samno 49 constitution ni chwng YTF chini oro president rok tongo. Tai chini oroni batai thangnai wngkha chini candidate bo tongo. Hwnkhe borok bai kisa malaiwi borokno kisa naikolnani bagwi hwnkhe chini bubagra bai kisa bono bwswk mane phari chubachu rwna bagwi ang jotono koio je chini ADC haphangni je educated EM tei CM, deputy CM rokno bo ang jotono khulumo, o hamyano kisa cherwi naina bagwi jotono hambai.